Si aparecen burbujas al pegar un póster, puedes tomar una espátula y empujarlas hacia afuera. El agua dentro de las burbujas saldrá fácilmente al raspar. Pero si las burbujas aparecen en la pared misma, la espátula no servirá. En este caso, primero usa un cuchillo para hacer un pequeño agujero, saca el agua que hay adentro, luego levanta suavemente el papel tapiz y finalmente pégalo de nuevo. Además, cuando llueve, a veces surgen burbujas en el césped. Para esto, basta con usar algo afilado para pincharlas y dejar que el agua salga lentamente. Si aparece una burbuja grande en el patio de recreo, incluso puedes jugar encima de ella. En realidad, todos estos métodos son muy fáciles de aplicar.